Is smudging Céad Bhlíne ó Coláiste Alley agus seo Seomra Alley. Tá aim de tionscadamh Mess Monsters. Rinne mudin alley na mahas PC paper nuachtan, budgel pláiste agus paper maché an sin curmud paint tar le é snasu. Féidir le dáilta ón gran alley na teachtartí an áfaic le dal. Mai. Bhí muid chuthas le rinne dáilda an Headlíon. Tá boxa an seád an Headlíon sa tógadh levé. Your permission scarce le dul suasci dína áfig, bhí sketchmíní ó mhór áirín agus bhí muidig tú go bhór le go déirú go le Harley, agus níor tháinig muid an boxa, hí muid go ruí gine stehan. Tá Brandon is agin Dave. FIFA 3 Grand Prix winner group category Mess Monsters in Headlíon Coláiste Alley. Mess Monsters is a colourful and joyful example of collaborative art making. I've no doubt that it will bring a smile to all who see it. Congratulations to everyone involved. Coláiste Alley a boo! Lauren pan mar rang amna nuair fecinn tú go siad intínta sásta le an dúis a fuairsiad. Agus go bhfuil chomhráda ar suas leanaí agus táid sásta gur tháinig na mátarí cé go speisialta sa bhí sé. Táid dobar muid go tháinig chu ar fa hána seachtaí fada is táid chomhrádalas. Tá an dealamh go hinnta. Síla mé féin go bhfuil sé galanta an dóid bhfuil sé deanta as ábhar a chursal is íhín le mé. Ar thun mo rang agus mo winter agus an scá omlan, dearan muid gur maiige donna Walterí ó na rudí a déir siad na rudí an cinálta agus dá Creative Ireland agus RTE gur míle maithege don sean seo ag This Is Art.